السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء، أما بعد. حضرة المحترمين والمكرمين، أيها الحبائب والعلماء الأعزاء الأجلاء. Sanget bhâdhân abdhina molja'aghi para habaib, para ulama, para masyayikh, para kiai. نخص بالذكر, dâ' sadhâjâpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Al-Habib Abdurrahman Assegaf, Al-Habib Muhammad Nasim Al-Attas, lèrèpon sè molja Lora Zulkarnain ibn Kiai Haji Fakhrillah Askhol, bân dâ' sadhâjâna para ghuru, para seppo, para tokoh masyarakat sè lo' bisa abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat tor rasa ta'zim abdhina kepada ajunan-ajunan sadhâjâ. Ta' loppa jhughân dâ' segenap jajaran aparatur pemerintah, baik sipil, TNI, atau Polri. Langkong-langkong dâ' Bapak Kepala Desa Bulukagung beserta staf-stafèpon otabâ sè mewakili. Bân dâ' sadhâjâna para hadirin, para hadirat, para mustami'in, para mustami'at, para jamaah sè hadir è dâlem acara yang diadakan oleh, napa nyamana nèka? Forum Persatuan Remaja Perantau Korea Bulukagung. Sè malar moghâ ngèrèng sami-sami nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân barokahna acara ka'dinto abdhina sareng ajunan èparèngè barokah sè samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè barokah sè samporna dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân acara pangajiân ka'dinto, kalabân acara shalawatan ka'dinto, malar moghâ abdhina sareng ajunan èngghi èdhâddhiyâghina sebagai sosok-sosok, ghi. Sosok-sosok, bânnè sosoh-sosoh, lho, ghi. Sosok-sosok sè sajân semma' dâ' Ghustè Allah, sajân semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghi, acara è sèyang mangkèn ka'dinto, pada asalnya ka'dinto ngonjhâng almarhum Kiai Haji Fakhrillah Askhol, èngghi. Tapè qadarullah, beliau ka'dinto èpanggil, ghi, kaadâ' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng. Kita mulai acara ka'dinto kalabân ngèrèm Fatihah. Ghâbây beliau, ghi, mandhâr dhâddhina bhungana beliau neng alam kobhurra, jembhârâ beliau neng alam kobhurra, ghi. Bân malar moghâ para pottraèpon ka'dinto, para kompoèpon ka'dinto bisa melanjutkan, ghi, perjuangan beliau dalam memasyarakatkan shalawat dan mensholawatkan masyarakat, khususnya di daerah Bangkalan. Amin, Allahumma. Ghi, abdhina sareng ajunan onèng, ghi, bahwa Kè Fakhri ka'dinto merupakan sosok yang sangat luar biasa. Ghi, bân malem ka'dinto, Bu. Ampèyan mon onèng Kè Fakhri ka'dinto bân malem konjhângan bisa ghân 10, ghân 11, ghi. Ghulâ tello' bhâi nèka la jhâ-ngajhâ, ghi. Ka'dinto 10, 11, 12 bân malem ka'dinto naè' panggung, Bu. Bânnè naè' kasor, bânnè, ghi. Mon pa'-bapa' naè' kasor, naè' ranjang bhâi, du ronda bhâi kadhâng to'ot la nyèlo, iyâ, Pa'. Ka'dinto Kè Fakhri bayangkan, ghi. Neng bulân tong arè bhâi, konjhânganna ka'dinto 362 konjhângan. Ka'dinto mon secara akal ka'dinto lo' maso' akal. Tapè ka'dinto merupakan bentuk perjuangan beliau, totalitas beliau, ghi, saka'dimma beliau merupakan ponapa pelopor, ghi, otabâ inisiator nama Bangkalan ka'dinto dijadikan sebagai Bangkalan Kota Zikir dan Sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ghi, ngèrèng sami-sami ngèrèm Fatihah dâ' beliau, ila ruhi Kiai Fahrillah bin Kiai Abdullah Sakhol ala, ila arwahi jami' usulihi Kiai Abdullah Sakhol, Syekhona Khalil. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghi, pertama-tama ngèrèng abdhina sareng ajunan sami-sami asakalangkong. Asokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala saka'dimma è sèyang mangkèn abdhina sareng ajunan bisa èparèngè nè'mat hadir dâ' sèttong papangghiyân sè saè, hadir dâ' sèttong palèngghiyân sè saè, hadir dâ' sèttong tempat sè saè, ghi. Ka'dimma tempat ka'dinto, ghi, ghulâ ghellâ' nèggu bendera Korea ka'dinto, ghi. Ka'dinto pola Bulu Kagung cabang Korea, pola ènggi. Ka'dinto bâdâ rèng Lukaggung sè onèng ca' Korea, onèng? Bâdâ? Oh. Ghulâ rèng bâreng ngajhâr, Pa', nè' sakonè' bisa. Ghi. Onèng ghulâ nè' sakonè'. Bâdâ sè onèng? Coba ghulâ terro ca'-ngoca' mon bâdâ sè onèng. Nah? Bâdâ sè onèng? Bu-ibu bâdâ sè onèng? Adâ'? Onèng ghulâ. Orèng Korea ka'dinto mon ca'-ngoca' pertamana jhâ' pon kodhu napa salam. Salamma orèng Korea ka'dinto, "Annyeonghaseyo," ghânèka. Èngghi. Lerres? Èngghi. Apa kabar? Ghi. Ottoke jinaseyo? Ghi. Jirnem, ghi, Lora Ismail Imnida. Nyamana ghulâ Ra Ismail. Ghi. Gamsahamnida. Ka'dinto ma'nana mator sakalangkong. Ghi napa èngghi? Onèng ghulâ maghunè sakonè', ghi. Nah, mangkèn para rabu, acara akadhi sèyang mangkèn ka'dinto sakadhimma ghi' bâdâ neng permulaan, ghi' pertengahan, ghi' lo' dâpa' dâ' pertengahan bulân Takepe'. Ka'dinto biyasana orèng Madhurâ ka'dinto ngadâ'aghin acara lo' endâ' neng bulân Takepe', èngghi. Tapè alhamdulillah, neng sèyang mangkèn ka'dinto orèng Bulu Kagung, ghi, ponapa ngadâ'aghin acara tasyakuran neng bulân Takepe' untuk menolak pemikiran, ghi, sè ka'dimma Islam ka'dinto menegaskan sobung bulân sè lo' saè. Sobung arè sè lo' saè. Sobung bâkto sè lo' saè. Ghi. Bulân sè lo' saè, bâkto sè lo' saè, arè sè lo' saè, ka'dinto adalah bulan, adalah bâkto, adalah arè di mana kita ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi. Tergantung sampèyan. Ghi. Kan bulân pasa. Ghi. Bulân pasa bulân saè. Tapè mon sampèyan bân arè kèng PHP-an, bân arè kèng pon-telponan bi' pacar, video call-an bân malem pola. Maka bulân pasa ka'dinto sè asalla saè ghâbây sampèyan dhâddhi bulân sè lo' saè. Begitu pula bulân Takepe'. Ghi. Orèng Madhurâ kadhâng sènga' mon amantan, jhâ' amantan neng bulân Takepe'. Anapa ca'èpon jhâ' amantan neng bulân Takepe', tako' dhâggi' Padahal orèng akabin nèka tojjhuwânna malè lakar malè Takepe', èngghi? Èngghi? Èngghi. Maka sekali lagi, ghi, ka'dinto merupakan pemikiran-pemikiran sè tidak ada dalam syariat Islam, ghi. Bulân lo' saè, arè naas, ghi, bâkto sè lo' saè. Ka'dinto kabbhi bâkto insyaallah saè manabi kita isi dengan ketaatan ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, abdhina sareng ajunan polè parabu èngghi ka'ènto ghi' lo' dâpa' sabulân satengnga. Setelah kita ka'ènto menjalankan ibadah puasa. Sè ka'dimma malar moghâ abdhina sareng ajunan ka'ènto maso'a dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ka'ènto adhâbu è dâlem sèttong hadis, "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban." Pasèra orèng sè apasa neng bulân Ramadan karna beriman, karna ngarep ghânjhârân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, rèng Lokagung rè-bârèng bâdâ sè apasa samporna 30 arè, Pa'? Bânnya'. Jhâ' lècèk rè-bârèng pasa'an kèng 29 arè. Ghi. Bâdâ, Bu, Ibu, setelah sè apasa bâdâ, Bu? Adâ', ghi. "Wa man qama Ramadan imanan wahtisaban," pasèra orèng sè aibadah neng bulân pasa è bâkto malem, ghi. Atarawè, Bu-ibu atarawè istiqomah napa bhunten, Bu? Adarrusan bân malem istiqomah napa bhunten? Bârèng bulân pasa bâdâ sè hatam sakalè Al-Qur'an? Bâdâ sè hatam du kalè? Bâdâ sè hatam tello kalè? Bâdâ sè lo' hatam sama sakalè? Huh. Kabbhi aja. Ka'ènto parabu dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, manabi ibadah kita ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita kharaja min Ramadan kayaumi waladathu ummuh. Keluar dari bulan pasa akadhi' na'-kana' bhâji' sè ghi' buru. Dalam artian ponapa? Bânnè dalam artian padâ abhângkangnga bânnè. Tapè dalam artian, kita keluar dari bulan pasa, dalam keadaan suci, akadhi' orèng lo' toman amaksiat, akadhi' orèng lo' toman andi'. Mangkana parabu, para ulama kita ka'ènto teppa'na bulân Syawal, tong arè, ka'ènto kan menganjurkan acara otabâ merintis acara halal bihalal, èngghi. Ka'ènto neng Arab sobung acara halal bihalal ka'ènto acara produk Indonesia. Made in Indonesia, ghi. Neng Korea nèka adâ' acara halal bihalal. Ghi, neng Mekka, Yaman, adâ' acara halal bihalal. Bahkan arasapora ketika Idul Fitri, ka'ènto neng negara laèn sobung, Pa'. Sampèyan mon dâ' Yaman, dâ' Mekka, sè toman bâdâ neng Mekka, bâdâ neng Jeddah, adâ' rèng Arab teppa'na tellasan, saling maaf-maafan, ghi. Sapora'an, song-kosong, nol-nol, sobung. Aponapa? Karna saongghuna parabu permintaan maaf kita, kita ka'ènto saling maaf-maafan teppa'na tellasan ka'ènto kabânnya'an menurut kètab ka'ènto lo' essa. Èngghi. Aponapa? Dhâbuna para ulama è dâlem kètab-kètab, sampèyan mon mènta sapora, ka'ènto kodhu èsebbhuttaghi napa salana. Ghi? Sampèyan asapora, Ka', sapora, Ka'. Arapa? Yâ, pokokna sapora, tellasan satèya, 00, 00. Bâ' ongghuwâ dhusana dhâddhi nol. Bâ' ongghuwâ dhusana dhâddhi kosong. Bhunten. Ghi? Tapè kodhu sebbhuttaghi, "Ka', engko' mènta sapora, Ka'." "Arapa?" "Lambâ' engko' toman arasanan bâ'â. Bâ'â bi' engko' èkoca' orèng cerrè', mon èotangè lo' toman aberri'." "Oh, iyâ, sapora padâ cerrè', ghi." Baru sa, ghi. Èngghi. Mangkana parabu, ghi. Kita ka'ènto abdhina mèkkèr, aponapa mè' neng Indonesia ka'ènto bâdâ tradisi saling maaf-maafan, bâdâ tradisi acara halal bihalal. Ka'ènto menurut hemat abdhina, karena salah sèttong hal yang bisa menghalangi kita dari ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'ènto adalah penyakit atè. Ghi. Sè andi' panyakèt ka'ènto bânnè kèng cètak, Bu. Ghi, sakè' ka'ènto bânnè kèng kè' cètak. Sakè' ka'ènto bânnè kèng kè' to'ot. Sakè' ka'ènto bânnè kèng kè' ghighi. Èngghi. Sampè' lambâ' ka'ènto bâdâ laguna. Mon lo' sala laguna Meggy Z. Hi. Napa ca'èpon? Lebih baik sakit gigi. Daripada aku sakit hati ini. Ongghuwân, bhender kan nèka? Bhender angowan kè' atè tèmbhâng kè' ghighi. Ongghuwân. Oh, tanya'aghi dâ' orèng sè toman kè' ghighi jhâ' cem-macem ngoca'aghi. Orèng mon kè' atè ghi' bisa ngakan, ghi' bisa ngènom, ghi' bisa nyèdhâ tèdung. Tapè mon kè' ghighi, ngakan lo' nyaman, ghi. Tèdung abâli' dâ' kanan lo' nyèdhâ, abâli' dâ' kacèr lo' nyèdhâ, ghi. Ento mon orèng kè' ghighi. Begitu pula hati, hati kento jhughân ghâdhuwân penyakit. Ponapa penyakit atè? Penyakit atè kento bâji', ghi, dâ' orèng laèn. Dengghi dâ' tatangghâna. Dengghi dâ' bhâlâna. Èngghi. Karena kento karakter orang Madura, tabiat orang Madura kento dâri lambâ' lakar nganèka. Mon dâ' rèng Madhurâ kento entar dâ' bhâlâ, cè' ngangghebbhâ dâ' bhâlâ. Kento rèng Madhurâ. Jangankan sapopo, jangankan du popo, ghi. Tello popo saparapat bi' rèng Madhurâ kento pagghun èsarè. Èngghi. Tan mon rèng Madhurâ kento lambâ', ghi, sejak jhâman lambâ', mon rèng Madhurâ kento bhâlâ jhâu kento èsarè, bhâlâ semma' kento ètoka. Ghi napa èngghi, Bu? Nyakèt atè, bâji', dengghi, sombong, ghi. Aromasa lebih molja daripada orang lain. Aromasa lebih bagus daripada orang lain. Apapun alasannya, ghi, meremehkan orang lain, ngèntèngngaghin orang lain. Kadhi' ghellâ' pola teppa'na ghulâ naè' dâ' attas panggung, pas bâdâ pa'-bapa' neng bâbâ to'-koto' dâlem atèna, ghi. Adhu, kèyaèna ma' ghi' kana', koca'na, ghi. Ghi' towan engko' kèyaèna, koca'na. Wa' matowa, toju' neng attas, engko' toju' neng bâbâ, na. Nah, sampèyan ngèntèngngaghin ghulâ, Pa'. Meremehkan ghulâ gara-gara sampèyan lebih towa, kento perbuatan maksiat, kento perbuatan dusa. Ghi. Begitu pula sebaliknya. Ghi. Pola mentang-mentang ghulâ karena acerama neng attas, ghi, asorbanan, ajasan, ghântheng. Èngghi, Bu? Ghântheng napa lo' ghântheng, Bu? Kayak coba ghulâ molè, Bu. Iyâ, mentang-mentang pola toman mondhuk abit, neng bârâ', neng Yaman. Pola-pola mentang-mentang keturunan Syekhona Kholil. Pas aromasa lebbi bhâghus, lebbi molja dhâri orèng Bulu Kaghung sèra bhâi orèngnga. Maka kaènto jhughân termasuk perbuatan ollè, ghi. Aromasa lebbi molja dhâri orèng laèn, apapun alasannya, lo' ollè. Karena padâ lo' ètemmo, Pak. Ghi. Padâ lo' ètemmo. Belum tentu karena ghulâ sè acarama neng attas, asorbanan, akoca'an, ghi, ghulâ lebbi semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum tentu. Ghulâ lebbi èkasokanè, èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada sampèyan, belum tentu. Ghi. Padâ lo' èpangghi, padâ lo' ètemmo. Ghi. Bahkan sala sèttong habaib èngghi ka'dinto Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad toman adhâbu. Dhâbuna beliau, "Barang siapa orèng sè andi' katoronan saè, katoronan para ulama, katoronanna bhuju', katoronanna kèyaè, katoronanna wali, pas aromasa jhâ' abâ' dhibi' ka'dinto lebbi molja daripada orèng laèn." Ghi. Pas orèng ka'dinto ngèntèngngaghi orèng laèn karna katoronanna sè saè. Dhâbuna beliau, "Dzahabat anhu barakatu abaihim." Barokana para bângaseppona bhâkal ècabut dhâri orèng ka'dinto. Lo' bisa. Ghi. Lo' bisa kita ka'dinto aromasa lebbi molja daripada orang lain, apapun alasannya. Ghi. Karna èlmo bhâi lo' bisa, karna ibadah bhâi lo' bisa, napa polè hanya gara-gara, napa polè hanya karna lo' bisa. Ghi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, mangkana para rabu, tojjhuwânna salèng sapora'an. Acara halal bihalal, akompol akadhi è sèyang mangkèn. Ka'dinto sala sèttong tojjhuwânna ponapa? Malè kita ka'dinto saling memaafkan, saling mengikhlaskan. Mon atoju' bhâreng akadhi è sèyang mangkèn ka'dinto, ghi, bisa ngèlangaghi panyakèt atè. Karna ponapa, para rabu? Ghi. Sala sèttong hal yang paling kita butuhkan neng dhunnya akhèrat ka'dinto pangapora dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè orèng ka'dinto lo' semangat, ghi. Mon bâdâ mal-amalan ghânjhârânna èsapora sareng Ghustè Allah, lo' semangat. Ghi. Ento ghulâ serrèng nge-share amalan neng Facebook, ghi. Ghulâ nge-share amalan untuk, ghi, malè dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Adâ' seppè. Sè nge-like seppè, sè nge-share seppè, ghi. Amalan untuk mabhâghus akhlak seppè, ghi. Tapè baru ketika amalan untuk melancarkan rezeki, oh, langsung, ghi, sè nge-like 3.000, sè nge-share 5.000, sè akomentar, "Qabiltu, qabiltu, qabiltu," dâpa' 2.000, ghi. Pas polè bâri' ghulâ nge-share amalan untuk malè wajah ka'dinto glowing tanpa skincare dan filter. Wah, èngghi bâdâ. Ka'dinto amalan dhâri Mas Abduh, abdhina parèngè Mas Abduh. Ghi. Amalan, ghi, pola bu-ibu malè hemat skincare, ghi, la osa ngangghuy filter dhâggi' magghu orèng ngècelleng, ghi. Ka'dinto bisa glowing tanpa ngangghuy filter, tanpa skincare. Ponapa? Maca marèna abhâjâng, "Ya Rabbi taghsyana binurih, ya Rabbi hifdhanak wa amanak." Ghi, tello kalè jhâ' anyabâ. Ghi. Tello kalè jhâ', pas rèpowaghin, kosokaghin dâ' mowana. Ghi. Ka'dinto insyaallah dhâggi' mowana akan terlihat glowing. Ghi. Mon mowana sampèyan ternyata ghi' bheddheng, berarti lakar dhâri pabrik. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, mangkana para rabu, kita ka'dinto cè' bhuto dâ' pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ghulâ serrèng madâpa', para rabu. Mangkèn sampèyan ka'dinto neng akhèrat, Bu, Pa', ghi, terro maso' sowarghâ napa terro maso' naraka? Maso' sowarghâ. Sedangkan orèng ka'dinto mon terro maso' sowarghâ kodhu termaso' dhâri duwâ' golongan. Sè partama pasèra? Orèng sè lo' toman alako dhusa sama sakalè. Ghi. Kadhi pasèra? Para nabbhi, kadhi Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi, ka'dinto pastè maso' sowar-, otabâ kadhi na'-kana' kènè', Bu. Ghi, bâdâ orèng andi' ana' omor sataon, matè. Omor 2 taon, omor 5 taon, ghi lo' bâlik, matè. Ghi, ka'dinto na'-kana' mon matè, maso' sowarghâ napa maso' naraka? Maso' sowarghâ, padahal lo' toman abhâjâng. Padahal lo' toman apasa. Lo' toman asadhâka, lo' toman ajhi. Apa napa maso' sowarghâ? Karna orèng ka'dinto, na'-kana' ka'dinto soccè lo' andi' dhusa. Ghi. Kadhi ghulâ andi' compo' alè' ghulâ bungso. Ghi, omor 13 pola samangkèn. Ghi. Ka'dinto lo' normal, Pak. Dhâri ghi' kana' ka'dinto lo' normal. Lo' normal, akal ka'dinto lo' samporna. Tapè meskipun ngan ka'dinto, bân arè ka'dinto sè èbâca ka'dinto sholawat. Bân arè sè èbâca zikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," cè' ponèka. Andi' HP, Bu, ghi. Bisa mokka' YouTube sè ètegghu pangajiân. Sè ètegghu, ghi, pamaosan Al-Qur'an, pamaosan sholawat, padahal ka'dinto orèng akal lo' samporna. Ka'dinto mon sèdhâ, mon matè, ka'dinto pastè maso' sowar-, karna lo' andi' dhusa. Nah, sampèyan, Pa', Bapa', Bu, Ibu, mon terro maso' sowarghâ lèbât jalur sè partama, ka'dinto jelas lo' kèra bisa, karna ghi' pagghun dhujân alako lèsan ghi' pagghun dhujân arasanan. Èngghi. Bâdâ bu-ibu sè molaè lambâ' sampè' samangkèn lo' toman arasanan orèng sama sakalè bâdâ, Bu? Mon bâdâ salabât ghulâ bâgi dâ' sampèyan, Bu. Pa'-bapa', ghi, otabâ ngodâdhân ka'dinto bâdâ, ghi. Orèng Bulu Kaghung mon neggu YouTube, neggu Facebook, pas bâdâ orèng binè' raddhin mokka' aurat, langsung meddhum, "Astagfirullahaladzim," ngane. Bâdâ sè ngane, ya? Adâ'. Bânnè meddhum tamba Mon bisa, ya Zoom, rajâ. Mangkana lo' maso', ghi. Kita bisa maso' sowarghâ, ghi. Mau tidak mau lewat jalur kedua. Pasèra orèng sè bisa maso' sowarghâ jalur kedua? Orèng sè andi' dhusa, orèng sè toman alako ma'siyat, tapè dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampèyan andi' amal akadhi ghunong, ghi, bân taon ajhi, umroh samènggu 10 kalè, ghi. Maca Qur'an bân arè, apasa bân arè, atahajjud bân malem. Tapè sampèyan ghi' andi' sèttong dhusa sè ghi' lo' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi, maka makèn kaadâ'. Jhâ' maso' sowarghâ kaadâ', kombâ kaadâ' neng neraka. Transit kaadâ' neng neraka. Mangkana sekali lagi yang paling kita butuhkan kènto adalah ampunan pangapora dari Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghi, acara neng sèyang mangkèn kènto merupakan tasyakkuran dan santunan anak yatim, ghi. Yang mana para rabu ka'dinto merupakan sèttong acara yang menurut abdhina sangat-sangat luar biasa, ghi, menyantuni anak yatim, abhânto orèng-orèng sè lo' mampu, ghi, abhânto orèng-orèng fakir miskin, ghi. Kènto hukumnya wajib bagi kita. Karena kita kan para rabu, è dâlem agama Islam dituntut dhâddhi orèng yang bukan baik untuk diri kita sendiri, tapè jhughân kodhu bhâghus dâ' orèng laèn. Bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng binè' lambâ' kènto, ahli ibadah, ahli dzikir, ghi, ahli sholawat, ahli pasa, tapè maso' naraka. Ma' bisa, gara-gara andi' kocèng èkorong lo' toman èpakanè. Sampè' kocèng ka'ènto matè. Ka'ènto maso' naraka gara-gara alako jhubâ' dâ' kocèng. Sabhâligghâ bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, pelacur. Ghi. Pelacur ka'ènto ca'na rèng Madhurâna apa, Pak? Hah? Senno', ghi. Bâdâ senno'. Maso' sowarghâ, Bu. Gara-gara ponapa? Gara-gara suatu hari nèggu patè'. Ghi. Patè' ka'ènto hèwan najis, kahausan. Bi' senno' ka'ènto, ghi, andi' sapatu senno' ka'ènto pas èghâbây cantèng, ngala' aèng neng somor, ghi, èbâghi dâ' patè' ka'ènto sampè' patè' ka'ènto, ghi, tidak kehausan lagi. Ka'ènto maso' sowarghâ gara-gara apa? Patè'. Mangkana sekali lagi, kita ka'ènto è dâlem acara è sèyang mangkèn kodhu bertanya kepada diri kita masing-masing. Kita ka'ènto, ghi, amanfaat dâ' orèng laèn napa bhunten? Selama ini kebaikan apa yang bisa kita lakukan kepada orang lain? Selama ini manfaat apa yang bisa kita sampaikan kepada orang lain? Akadhi, ghi, pemuda Korea ka'ènto. È sèyang mangkèn, meskipun orèng jhâu bâdâ neng Korea, tapè lo' loppa untuk saling berbagi, ghi, untuk tasyakkuran neng dhisana dhibi', neng dhisa Bulu Kagung. Ghi. Mangkana para rabu sekali lagi ngèrèng. Sampèyan mon bisa bhâghus dâ' orèng laèn kalabân pèssè, ngèrèng asadhâka, ghi. Kadhi ghulâ taon mangkèn ka'ènto, Bu, ghulâ mokka' pondhuk binè', ghi. Mokka' pondhuk binè' ka'ènto bi' ghulâ èpagratis. Kabbhi èpagratis. Wang ngakan gratis, kètab gratis, èngghi. Entar dâ' jeddhing gratis, dâ' WC gratis, èngghi. Pon sè pentèng, ghi, sampèyan pa-anang sabâ' dâ' roma. Jhâ' mèkkèrè kèrèman bân bulân, jhâ' mèkkèrè napa pon, kabbhi la siap. Ghi. Mangkana ghun matabâr, ghi. Dhi' bhâreng matabâr, samangkèn pola la onèng bâ' ghi' bâdâ sè mondhuk napa enten. Alhamdulillah, sampè' samangkèn bâdâ sekitar 70 santrè binè' dari seluruh Indonesia. Ghi. Ka'ènto ghulâ matabâr, pola bâdâ nè'-binè' Bulu Kagung sè terro mondhuk neng compo', ngèrèng. Gratis, Bu. Ghi. Pola omor 20 taon kadhi ponapa, Kèyaè? Ngèrèng. Ghi. Omor 25 taon, ngèrèng. Ghi. Pola bâdâ omor 30 taon, janda bulu kaghung terro mondhuk neng compo', ngèrèng. La ongghuwân, ghi. Ka'dinto bâdâ rè'-bârèng ghulâ tepang mokka' pendaftaran ka'dinto bâdâ orèng sè ngechat, ghi. "Ra, saya ini janda, andi' ana' omor 7 taon. Terro mondhuk neng pondhuk ajunan. Bâ' bisa'a?" Ghi. Bu, ngèrèng, Bu, ghi. Kèng jhâ' mènta kabin, sarta. Lho, ka'dinto, janda andi' ana' sèttong omor 7 taon ghi' pagghun semangat untuk ngajhi. Ghi. Mangkana ngèrèng, kita ka'dinto para rabu, ghi, matè, ghi. Èkènga' bi' orèng bânnya' ka'dinto tergantung manfaat yang kita sampaikan kepada orang lain. Sampèyan ngoladhi nè' bârèng Kè Fakhri, tepang sèdhâ, ghi. Èbuwân orèng ka'dinto pola dâpa' mon atosan èbu. Sè nganter beliau dâ' Martajasa, Demangan full, Masjid Jami' full, Martajasa full. Ka'dinto aponapa? Bukan karena Kè Fakhri orèng soghi, bânnè. Bukan karena Kè Fakhri keturunan Syekhona, bânnè. Ghi. Bukan karena Kè Fakhri toman mondhuk dâ' Mekka, toman mondhuk neng lambâ' pola neng Sidogiri, bânnè. Kè Fakhri ka'dinto bisa dicintai oleh orèng sebanyak itu. Dicintai oleh umat sebanyak itu karena Kè Fakhri ka'dinto semangat è dâlem madâpa' manfaat dâ' orèng la. Semangat è dâlem, èngghi, menyebarkan sholawat, menyebarkan zikir, èngghi. Adhâddhiyâghin Bhângkalan ka'dinto sè lambâ'. Biyasana orèng ka'dinto, èngghi, lebbi lebur ngonjhâng orkes, alhamdulillah, èngghi, samangkèn ka'dinto hampir mungkin bisa dikatakan 90% orèng Bhângkalan ka'dinto mon ngadhâ'aghin acara ngonjhâng jam'iyah. Èngghi mon lambâ', Bu, ghi. Almarhum Abah ka'dinto, Kè Haji Amin Kholil, toman acarèta. Toman èonjhâng bos besi tua. Ghi. Pertama kali ka'dinto bos besi tua ngonjhâng Abah. Nah, tepang ka'dinto Abah rabu ngèssèna pangajiân, marèna pangajiân acurhat. Ghi, bos besi tua ka'dinto curhat. "Kèyaè, nyo'on duwâna, Kèyaè. Abdhina samangkèn ka'dinto tepang rogi. Bessè ka'dinto arghâna tepang toron. Mangkana abdhina ka'dinto ngonjhâng ajunan. Biyasa mon abdhina ka'dinto jembhâr rejekkè, Kèyaè, abdhina bân taon istiqomah ngonjhâng Monata," koca'na. Karna samangkèn tepang laèp, Kèyaè, tepang toron arghâna bessè, akhèr abdhina ngonjhâng ajunan. Rèken Kèyaè ghâbây pelampiasan, rèken Kèyaè. Pon lo bisa ngonjhâng artis dangdut pas ngonjhâng Kèyaè. Nah, ka'dinto realita Bhângkalan lambâ'. Nah, samangkèn alhamdulillah, para rabu. Ghi. Coba ampèyan mon mangoladhin sè, jangankan sè mengantarkan Ka' Fakhri ka'dinto dâ' makam. Jhâ' takziah mulai hari pertama sampè' to'-pettong. Ghi. Bu, ka'dinto Demangan lo' buwâ', Bu. Èngghi. Masa ampèyan tidak bisa mengambil pelajaran? Ghi. Aponapa mè' beliau ka'dinto sampè' bânnya' orèng peduli, bânnya' orèng kehilangan, bânnya' orèng sè lebur dâ' beliau, pecinta beliau, karena beliau ka'dinto orèng sè amanfaat dâ' masyarakat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, mangkana para rabu, sekali lagi, ghi, kita ka'dinto langkong-langkong è sèyang mangkèn, ghi, akadhi na'-kana' yatim, ghi. Sampè' mon ghâdhuwân na'-kana' yatim ka'dinto tè-ngatè. Ghi. Pèssèna ka'dinto jhâ' lo'-alo', ghi. Mon bisa jaga sebaik-baiknya. Orèng ka'dinto para rabu mon arabât ana' yatim, ghi, sebanyak apapun dusana, insyaallah paghi' bhâkal dhâddhi orèng salamet. Karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Sampèyan, Pak, coba ghulâ tanya'aghin, bâdâ ulama dâri Mekkah, Syekh Muhammad misalkan, Habib Umar, otabâ Habib Syekh dâteng dâ' Bulu Kaghung. Sampèyan bisa nyabis napa bhunten? Malarat, èngghi. Sampèyan bisa nyabis napa bhunten, Bu? Malarat, ghi. Atoju' bhâreng bhâi lo' bisa, ghi. Habib toju' neng attas, sampèyan toju' neng bâbâ. Toju' neng bâbâ. Ghi. Èkawal, bâdâ banser sè ngawal, bâdâ tentara, polisi sè ngawal. Nyabis bhâi lo' bisa. Nah, kènto sampèyan masa' lo' abâyangngaghi pagghi' neng arè kiyamat. Ghi. Sampèyan bâ' bisa'a nyabis dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâreng neng kiyamat kènto sè akompol bânnè orèng jhâman samangkèn tok. Sè akompol neng arè kiyamat orèng sè toman odi' molaè jhâman Nabi Adam sampè' pagghi' arè kiyamat. Kabbhi akompol neng sèttong tempat yang dinamakan Padang Mahsyar. Ma' sampè' lo' toman mèkkèr, bâ' bisa'a bâ' ngoladhin salèrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu è dhâlem sèttong hadis, "Ana wa kafilul yatim kahataini." Dhâbuna beliau, "Engko' bân orèng sè nangghung na'-kana' yatim, sè arabât na'-kana' yatim dhâggi' neng sowarghâ akadhi' rèya." Maksoddhèpon ponapa? Orèng ka'ènto bhâkal bisa toju' neng seddhi'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa alèngghi along-polong sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana sekali lagi, sampèyan ka'ènto mon bâdâ orèng yatim neng keluarga sampèyan. Sampèyan bâdâ orèng napa, ghâdhuwân orèng seppo lo' andi', ghâdhuwân tatangghâ mèskèn, ghi. Serrèng mènta bhântowan dâ' sampèyan, serrèng aotang dâ' sampèyan. Jhâ' aserro, ghi. Ka'ènto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Hal tunsharuna illa bidu'afaikum." Kita ka'ènto para, Bu, èpalancar rejekkè sareng Ghustè Allah. Ghi. Èparèngè barokah rejekkè sareng Ghustè Allah. Ka'ènto karena orang-orang yang dianggap lemah di masyarakat kita. Karena orang-orang yang dipandang sebelah mata di masyarakat. Jhâ' ngèntengngaghi orèng mèskèn. Jhâ' ngèntengngaghi orèng fakir. Jhâ' ngèntengngaghi na'-kana' yatim. Ghi. Bisa saja sampèyan ka'ènto, ghi, èparèngè rejekkè sareng Ghustè Allah, èparèngè lancar rejekkè sareng Ghustè Allah, kalabân barokana bâdâna mereka-mereka ka'dinto. Mangkana para rabu, ghi, ngèrèng sekali lagi abdhina sareng ajunan kalabân acara sèyang mangkèn ka'ènto mengevaluasi diri. Abâ' rèya la dhâddhi orèng bhâghus apa ghi' lo'? Abâ' rèya, ghi, la bârâmpa bânnya' mèrri' manfaat dâ' masyarakat? La bârâmpa bânnya' madâpa' kabhâghusân dâ' orèng laèn? La bârâmpa bânnya' abâ' rèya nolong orèng sè lo' mampu, nolong orèng sè lo' andi'? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghi, ghi, ka'ènto kèra sè bisa abdhina sampèyaghi, nyo'on sapora karna abdhina ka'ènto ghi' kodhu apinda, ghi, dâ' tempat laèn. Ghi' bâdâ acara neng keppa'. Nyo'on sapora bân mator sakalangkong, ghi. Nyo'on sapora manabi bâdâ kakalèrowan, kahèlapan, langkong-langkong dâ' para habaib, dâ' para ulama, è dâlem ponapa sè abdhina sampèyaghi ka'dinto. Malar moghâ taka sakonè' bisa manfaat ghâbây abdhina pribadi, ghâbây ajunan sadhâjâ sacara umumèpon, bân malar moghâ barokana acara è sèyang mangkèn ka'ènto bisa dâpa'a, ghi, dâ' para ca-kanca, para pemuda, para pekerja Bulu Kaghung sè bâdâ neng Korea. Amin, Allahumma. Ka'ènto kèrana para rabu sè bisa abdhina sampèyaghi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.